Kajing pule no isia nu thu lupa. Kalanong kabasaw puway, kat lai ter hadu arpaw. Naba mangaw try ublay jompi, nga bat yipi nagakti kaman. Day mangaw baong hapi, wat ting ay, nga ngan siarap yapi. Wat ting ko Jacob ko wi bapli, ko Israel kanyang barit. Ngan siarap mga, day uyuwi ubakren unong pelad jompi, ulang ubakhuay ke Israel. Hakmi ngan pelang yapi ka kor tiliat batamay, kabanep bahagi binyan. Pin tiliat yakilum ba, hadu bakin dalugan. Bat pin kelas kop yakilum rin. Enda pipe yaki, kal kan rong no yaki. Bat ka yong kan sakenting yaki. Hangta, mapi pin sa syat kemen hau try. Bat pin sa yo buram, hau bakhuay ke Israel. Enda kibaduk bat kibakerdu kiwan bat klam dayo. Bat kelak terkong utaliat nasyang. Nga utry ngan sejubab yaki. Nga ublay ki Israel, nga nam ino yaki. Ngan penmi kiwa halor kilum nanduam, bat ki paliw ha kitem. Ngan penlang pung yakari kenja, bat ngan pen kersay na kador kiang. Ha kador laj ay, ngan thung kiding kedar, kiding shitim, kiding martir, bat kiding ulim. Ha ki pen tha terkong, ngan pen kilang uding se, uding suppress, bat uding juniper. Dakane ki brew gendub yo bat gendub dem. Gendub itu bat gendub sutu. Badai ka boru try ka balale ya kane baro. Ba ubakhuay ki Israel, una thao ya ka. Baktian utry. Kajing pule naga gospel bakhoy katkum Matthews. Kalanong kabakhatway, kadakot khatway hado khatsan. Ngaong hapi om patudan brew balakha nakikentay ubakraw kat uyo anis baptis. Tajar kata ubaritam kahima bening upalat iyo. Nado kapor baw yo anis lasdang banyalap hadu menta kahima bening kalasya thambor at kibayaw mensim kikini ika. Baro kinoni thulupa bat kaan Moses ki layat thulupa hadu kapor uyo anis. Malada pikloy ban pediang ya kajing thulupa chungki uyo anis ken udayu Elijah uban sawan uta badan kiskor ban sngam taunsa skor. Ka gospel jomutrai.